Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 14 tarík Disembor 2025, roibar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar hoyekkán zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, giyóide hailla fóijoror thaimor mazé Mongdur uttore Nafor Doijjar bordar loi Bangladecór Waikkómor eleka loiyaré ziín guli maramari ókkol óiye, iínor mutallek bic dhoilla hóbor ókkol midiya, social midiyar mazé soledde asé. Héçe bútore Mongdur Daily News or report mutabek tahkik gorí lot faiyé dé, goto hailla 13 taríkor din biínna 4 baze 30 minitor mazé Mongdur uttore Kekung Moppara asé dé híyanor mazé, ziyán Mog bagir adda gáñthi asé híyanor mazé, Arkanot asé dé Rohingyar freedom fighter ARSA ye hámla goijjé. Hámla gorónor zoriya dunú dhákottú becá-becí guli maramari ókkol óiye, ar Mog bagir torfóttu yó jowabi karwair mazé becá-becí guli maramari ókkol óiye. Takriban 4 baze 30 minitottú cúru ói takriban 7 baze 30 minit foijjonto lagatar larái soillil dé asé. Larái íbar mazé ar ehón foijjonto larái híbar zoriya jane male hattú hondilla luksan óiye ar zohóm óiye yían mukammal hoói nofaré. Mogor larái íba foila 4 baze motto guli maramari fóijoror endilla óil dé asé. Óite óite lasottú aiyaré 6 baze 30 minitottú 7 baze 30 minit fán 1 gonthá foijjonto dunú dhákottú bicí boro fáyar ókkol goijjé, ziínor zoriya Bangladecór bordarot asé dé kessú maincór góror mazé aiyaré yó guli ókkol foijjé gái dé asé. Hítarar report mutabek ó Bangladecór midiyaye report goijjé dé, bordarot 4 gonthá foijjonto guli maramari soillé, ziín Arkanor hé dhákottú beci issá guli maramari ókkol fúinne dé iínoré hoiyé. Yarbaade ziín bordarot gór ókkol asé, hé manúic ókkol becá-becí dhorot ar sintar mazé. Muhammod Husinor góror mazé yó duwa foijjonto guli aiyaré foijjé gái. Héndilla aró oinno oinno gór ókkolor mazé yó foijjé dé asé. Yarbaade goto hailla biínna lóti Rohingyar social midiyar mazé hodún vidiyo ókkol soledde asé, ziín guli maramari loi bordarot doriyar mazé hálor mazé. E vidiyo iínor mazé kessú hotá ókkol, voice ókkol golai diyé dé asé, ziín vidiyor mazé nohoilé yó battú diyaré edit gorí arekbar endilla Rohingyar hátiyaror dhaáiyor nam ókkol loi ittifakor sáñte Mog bagir loi larái iín gorédde hén hoói hotá ókkol golai diyé dé asé. Ziínoré loiyaré e zalem nazi Mog bagir midiyar mazé bic dhoilla propaganda ókkol gorér. Ek dhákottú hákikot solér ar ek dhákottú jútha banoti solér. Ehón Rohingyar somajor mazé ze honó ekkán hákikot óiye dé óile yíanoré háñzaibolla cót cót házar házar manúic ókkol asé, yíanoré nokol gorí, yíanoré ar dhilla goríbolla bóliyaré kucíc ókkol goré. Ziínor zoriya hákikot añzi zagói, ziyán nokoli banoti misá jút afuwa asé, yían somajor mazé aiyaré yíanttú arekbar arekkán fitina cúru ó. Motolob, e koumi somajor dhore tuñí honóttor mazé nizor fáisalaré nobodoilló. Kiyólla koumi somaje nosiyot to zorur de, honóttot sáan node, bát node, izzot node. Hétolla ze zendilla hoibó hoók goi, tuñí tuáñr nosoloré, fuain suaindoré, tuáñr ducmon honnúa, tuáñre hone zulúm goijjé, yían homas kom dahái di zo. Hé zimma hían óile ada goró Rohingya koumor somajor bútore. Yarbaade arekkán zoruri hóbor, goto hoddin lóti óiye military council hókumote Mraur mazé hospitalot bombari gorónor zoriya ziín decóitta pablik ókkol moijjé, zohóm óiye, iínor ekkán lis jari goijjé Mog bagir midiyar mazé, Mog bagir torfóttu. Lis yíanor mazé 33 zon manúic ókkol moijjé, éçe bútore 16 zon morot fuain ar 17 zon maiyafuain. Yarbaade 75 zon manúic ókkol zohóm óiye, éçe bútore 29 zon morot fuain, 48 zon maiyafuain. Héçe bútore hoó zon Rohingya musolman ókkol ó accíl, ziíne kessúye ham goittó ar kessú elajolla bóliyaré giíl dé asé. Ehón military council hókumote e hospital híanor bombari gorónor wojá ziín Mog bagir mein adda ókkol asé, endilla zaga zaga, zaga ókkolor mazé target gorí maredde asé dé, éçe bútore hospital yíano Mog bagir ekkán adda hén hoói, ek dhákottú military council e boyan goijjé, ar ek dhákottú Mog bagiye híanoré military council hókumote bicí boro zulúm goijjé hén hoói Mog bagir torfóttu ar Mog bagir midiya ókkol, Bormar midiya ókkolor torfóttu yíanoré boro hóbor banaiyaré duniyar mazé duñradde asé. Iínor kessú kessú juabor mazé Human Right ottu ar oinno oinno dec ókkolottu yó yíanoré muzammot gorédde asé, zendila Bangladecór goborment e yó ziyán Mrauk hospitalor mazé bumbari goijjé ar pablik moijjé iínor mutallek. Héçe bútore sobse dhoóñr hotá óilde, endila 2012 lóti 2017, 2024 iínor mazé hás gorí Arkanot Mondu Bustangor mazé ek sáñte ekkuare 600, 500, 1000 Ruáingga ókkol, maiyafuain, morotfuain, gurafuain, e zalem nazi Mog bagiye zulum gorí, kotole am gorí, jenosaid gorí, hótom gorí felaiyé. Mogor íinor awaz, íinor hotá honókke nam zikir foijjonto yad nógoré. Yárfore e zalem nazi Mog bagiye ehón Mrauk hospitalor mazé military council e bumbari goijjé dé, íinor zoriya manúic nuksan óiye dé éçe hoyekzon Ruáingga ókkol asé. Yíanor zoriya ehón Arkanot asé dé Ruáingga ókkolóre awaz di ar midiya ókkolor mazé aníyaré muzammot gorár yíanolla bóliyaré matafar. Yíano e zalem nazi Mog bagir boro uggúa gem, kéla, kiyólla. Ehón Bormár mazé Arkanor mazé zaré ze gemor mazé kélaiyaré félai fare, hítar bahaduri. Ar ehón foijjonto Bormár Arkanor siyasotor uore hás gorí zalem nazi Mog bagiye lagatar kucíc gorát asé dé, moidani part, siyasi part, iínor mazé bicí boro gem kéladde, moidani partor mazé hámica kucíc uán goré Arkanor mazé Ruáingga ókkol loi mili zuliyaré Mog bagi tákibo, Mog bagir, Mog zatir moksod Ruáingga ókkol loiyaré ducmoni noó, yíanoré zahir goríbolla bicí dhoilla pre-plan ókkol goríyaré za, ziín Ruáingga ókkole ót gorí nofaré, éti nofaré, ar e zalem nazi Mog bagiye duniyar international levelor mazé yó endilla hodún hálat foida goré, ziín duniyar boló fa, iín beggúlun woktororé, hálotoré, siyasotoré sai saiyaré, fottí minete minete plan bodoliyaré goríyaré zade. Mogor Ruáingga ókkol ehón foijjonto ziyán bafdadaye, bafmaye gorí aiccé, yían nize yó goríbolla aibó dé, hát nosoleyó híanororé táibolla endilla kucíc ókkol goré. Duniya yíanor mazé nizor azadilla, nizor wotonolla hotúnot hattú ki gorá foré, yían fottí zonor alok alok zimmadari, ziín zimmadar manúic asé hítarar. Hé hísafe duniyar mazé bicí mochúr, porodar mazé duniyar mazé bicí mochúr, Islamor uore dhothi táke dé, ar duniyar mazé bicí thánda ar mizaj beétor bála akhlak wala koum hísafe mochúr asé dé, hítara foijjonto azadir namor mazé, motlob azadilla nizor wotonolla bóliyaré zetúnot zendilla siyasot polisi gorá foré gorí za. Mogor Ruáingga koumor somajor mazé 0% foijjonto honó eddhákor boló nái, honó eddhákor holó nái, ar nizoró honó háisiyot nái. UN e hána nodilé 13 lak manúic uáicca ze októt node hé októt. Yárbaade duniyai bórot takriban 30 lak, 20 lak foijjonto Ruáingga ókkol ziín areggúa decór, areggúa hókumotor nise nizor woton eri diyaré siríf sétol addhár dhor loiyaré zindegi guzara gorér. Hítarar hálot gulami zindegi. Endilla Arkanot, Bormat, decór bútore asé dé ítara ek niyacor garanti nái, niyac íba morde híyan. Yárbaade yó ehón duniyait Ruáingga koumor jozba, gairot, guccá, ekzonottú háttan háttan decór pasport asé dé hítattú uzzon nái, ar nizor dec, nizor woton fottí ekkán forfet mozbut asé dé don doulot loi hítattú yó nái. Hítara yó sobor goré, hítara yó zetúnor mazé zíkkattú zoraiye híkkattú zuñt dibolla hástire mithái de. Mogor e Ruáingga koume sirif ar zonor tonkid, ar zonor uore tuhumot, ar zonor uore nozor raká, óiya noiya afuwa, hóbor battiri iín loi ar hámica nize beétor de, ar zon kessú nozane nobuzé, nizottú aró honíkka dhoóñr noó, yíanoré priority di, yíanoré age muúntu rakíyaré ze honó cisor mazé age boçí za, zendila ehón. Ze maincé tuáñr mukabela goríbolla óukat nái, hé maincé ehón tuáñr gairotor uore, tuáñr bodnamor uore bicí dhoilla awaz ókkol, bicí dhoilla propaganda fitna ókkol gorédde asé. Muúntu ailé óukat oddúr nái de, tuáñr muúntu sirif ek lofzó hotá hoibólla, mogor fisóttu zai tuáñlla nogorédde kessú nái. Fúnoiya buzé Ruáingga báibinain beggúnore assalamu alaikum.